קיין שום ספק נישט אז ווען אונז וועלן אלע זיין אביסל עלטער, פון די מעשות וואס גייט בלייבן ביי אונז אין קאפ פון אונזער גאנצן לעבן איז לג בעומר תשפ א. שרייגי'ס highlight פון די לג בעומר trip איז געווען די תולדות אהרן הדלקה, די אני מאמין. Yeah, he told me every single year, חיים, מיין מיין max level פון spiritual high וואס איך האב גע reached איז געווען תולדות אהרן נאך די הדלקה. ביי די יאר איז געווען צושטופט like the whole new level, ווען שרגי געזאגט I don't care, I came for די אני מאמין, יעצט איז די צייט, און ער האט זיך געגעבן א walk אריין און we lost him. באקומען א phone call פון מיין טאטע'ס חבר, דו ווייסט וואס גייט פאר אין מירון? שרגי איז missing, שרגי איז not answering his phone calls. כ'האב גערעדט צו אים צוויי שעה פארדעם. אונז זעמיר דארט געשטאנען basically but we couldn't see it but we heard it. די ערשטע נאמען וואס איז אנגעקומען דא צו אחינו בני ישראל אין אמעריקע איז שרגי געשטעטנער איז שוין נישט דא. האב איך באקומען א WhatsApp call פון מיין ארבעטער that שרגי didn't make it. כ'בין אריינגעגאנגען אין די קאר, אנגעצינדן מיין phone, און איך call זיין ברודער הערשי, און he's crying on the phone. שרגי was a good man, that's what he told me. עמאושענס קענט. ס'איז געווען יא. אידן וואס האבן געקענט שרגי האבן נישט געוואוסט וואס מ'טוט מיט זיך. שרגי איז נישט דא! שרגי איז נישט דא! א ריזיגע שטיין איז געפאלן אויף מיין קאפ, איך האב שוין נישט געקענט טראכטן, און I realized it's איז דאס, I was I was just devastated, איך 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 געווען אין total shock, איך האב נישט געוואוסט וואס I I had. It was a very bad moment. I couldn't believe it. It it took me a long time to digest it. I just pressed the red button. געקוועטשט די רויטע button, I couldn't talk. Not the same. So, I was very emotional. I cried a lot. אין מיין לעבן, שרגי, he was like a brother to me. חוץ my parents and my wife, I lost my closest person in the world. די וואס האבן נישט אזוי געקענט גוט שרגי, הייבט זיך אן גלייך, ווער איז שרגי? It rings a bell. שרגי. וואס, דו קענסט נישט שרגי? שרגי, חמול, חמול. חמול, חמול על עמך. אה, שרגי! איין מינוט! ער איז ערשט יעצט נישט דא? וואו איז ער געווען לעצטע פאר יאר? וואו איז ער געווען? וואס איז ער געווען? ס'קומען בילדער פון אים, א לאנגע בארד, א קליינע בארד, ווער איז שרגי? וויפיל שרגי'ס איז געווען? שרגי איז אנגעקומען אויף מיין driveway און ער האט מיך געברענגט א CD צו לאזן הערן וואס א songs ער האט געמאכט אלץ. כ'האב געענדיגט נעמען צוויי ניגונים פון זיי אויף מיין אלבום. שרגי was a singer then, ארויסגעגעבן זיין אלבום. איך בין געווען זיין חתונה agent. He loved music. I basically the last four albums האב איך recorded ביי שרגי. איינער האט געזאגט מיר שרגי he's leaving the business און I couldn't believe it. ער פילט ער דארף זיין א star and it's gonna bring him down, he doesn't feel it's gonna help him grow up זיין רוחניות, so he felt he needs to cut ties מיט די עולם הנגינה. ער גייט אנהייבן א ביזנעס and he wants a different life, ער וויל זיין אינדערהיים יעדע נאכט. ער האט נאכנישט געהאט קיין שום idea of anything, so ער האט זייער זייער מתפלל געווען יענע ראש השנה אז די אייבערשטער זאל אים העלפן זאל אים שיקן א נייע פרנסה. He was going through a transformation, און האט אנגעהויבן מיט פינף מינוט קביעות יעדן טאג, און then ער האט עס געמאכט פאר א האלבע שעה. איך האב נישט זיך אריינגעמישט, איך פלעג רעדן מיט אים יעדן צווייטן טאג, ווייל ס'איז שוין געווען עפעס א אנדערע ניגון, ס'איז שוין נישט געווען דער זעלבער שרגי. By nature איז ער געווען זייער נישט אזא מין type, like he was a very non consistent person, he wanted to prove himself אז ער קען יא זיין consistent. So די מינוט וואס ער decided ער גייט ווערן א בעל תשובה און ער גייט זיך נעמען לערנען, he did it like a professional. שרגי זאגט פאר יעדן אידיש קינד, פארקויף מיר נישט וואס לעבן מיינט. זאג מיר נישט וואס מיינט נישט מצליח זיין אלס קינד אלס בחור, לערן מיך נישט אויס וואס מיינט צו גיין משוגע פאר career. משוגע פאר זיין א סעלעבריטי, און איך האב עס באוויזן. Second night ראש השנה, he had a dream ווי ער זעהט זיך אין א trade show and he's selling wall panels. He and his uncle that winter went over to China, they were there for like 2 weeks, he developed a product and it literally didn't move. ער געהאט א product, ער געהאט א video, that was it. יענע שמונה עשרה, די טאג וואס ער האט מיך געטראפן, איז געווען איינע פון די לענגסטע שמונה עשרה אין זיין לעבן, און ער האט מורא'דיג מורא'דיג געוויינט און געבעטן דער אייבערשטער זאל אים העלפן, because he needs to get the business off the ground. He came out of davening and he met me. און ס'גייט אדורך א טאג צוויי, און פלוצלינג ווערט מען געוואר, שרגי, דער פון די סיום. האסט געזען מיט די סיום? האסט געהערט וועגן די סיום? די סיום! און מ'הייבט אן כאפן, געוואלד און געשריגן. איך דארף געבן א שבח פאר דא אז די אייבערשטער האט מיר געשיקט אזא טייערע חברותא ווי ישראל אלתרמאנעס. שוין נאך א יאר צייט אזוי זיך ארומשפילן מיט די 5 מינוט, מיט די 10 מינוט, מיט די האלבע שעה, האט ער decided he's gonna take a bold move, און ער גייט לערנען 2 שעה יעדן טאג בקביעות. די אמת איז אז ס'איז די קרעדיט פון מיין רבי, רבי אהרן מאסטראנא, וואס האט מיך געהייסן זיך אונטערנעמען 2 שעה לערנען יענע יאר. שרגי האט אנגעפאנגען זען ווי מער ער לייגט צו צום לערנען, אלץ מער איז ער מצליח אין שטוב, אלץ מער איז ער מצליח אין די פרנסה. So האט ער געפילט, איך וויל גיין bold אין די ביזנעס, דארף איך גיין bold אין לערנען. און דעמאלטס וועט עס פארן צוזאמען. און איך האב נישט געוואוסט וויאזוי מען טוט עס, ווייל קיין קיצור שולחן ערוך האב איך אויך נישט געקענט לערנען א האלבע שעה. און וואס איך האב נישט געוואוסט איז אז 2 וואכן פאר ראש השנה איז ער געזעצן מיט א לוח און געטשעקט יעדן טאג פון די יאר צו ער גייט עס קענען מאכן. Any יומא דפגרא, חנוכה, פורים. איך בין געווען אינגאנצן פארלוירן, און מיך געהייסן זיך אונטערנעמען 2 שעה, און עס איז געווען almost impossible. איך קען נישט לעבן אויף דער וועלט נאך א טאג און נאך א טאג אויב איך שטופ נישט אריין מיין שעה צוויי וואס איך לערן יעדן טאג. איך האב נישט קיין לעבן אן דעם. עס האט מיך אביסל געקרענקט אז ס'קען דורכגיין א גאנצע שמחת תורה אין די פארגאנגענהייט און מען טאנצט מיט די תורה, מען דאווענט לאנגע דאווענען, אבער מען לערנט נישט. און איך האב געטאנצן מיט די תורה, איך האב שטארק געבעטן די אייבערשטער ער זאל מיך צושיקן די ריכטיגע חברותא. הקפות, די צווייטע נאכט, ענדיגט מען 4 צייט, האלב נאך 4 פארטאגס. האלב נאך 4 אינדערפרי, איך האב נאר געהאט געלערנט א האלבע שעה, איך האב געדארפט ענדיגן א שעה האלב, און מיך געווען מורא'דיג מורא'דיג אנגעצויגן. So, איך זיץ אין היכל התורה, איך מאך אויף מיין עבודה זרה גמרא, און איך מאך אויף נאך איינס קעגן איבער מיר, און איך ווארט פאר מיין ברודער. דענק איך, מיין רבי האט מיך שוין לאנג צוריק געזאגט אז איך דארף לערנען גמרא, און איך האב געזאגט פאר מיין רבי אז ס'איז זייער שווער פאר מיך צו לערנען גמרא, איך האב שוין געטרייט זייער סאך מאל צו לערנען גמרא, איך האב עס נישט ליב, ס'גייט נישט, ס'מאכט מיך נערוועז, איך קוק אויפן זייגער, ווי מ'זאגט, איך האב זיך ממש געפייניגט, אבער איינמאל ס'איז געקומען צו א מצב מ'דארף לערנען 2 שעה, איז קען מען נישט לערנען קיין קיצור שולחן ערוך פאר 2 שעה יעדן טאג. I see the door open, און איך זעה מיין אלטע חבר פון ישיבה, שרגי געשטעטנער, קומט אריין. And I was like, שרגי איז דא. Okay, interesting. Because between me and you, he's not the type to walk in 4 אזייגער פארטאגס אין היכל התורה, נישט שרגי געשטעטנער. דאס איז עפעס א מין באשעפעניש וואס האט געמאכט אזא דראסטישע טויש אין זיין לעבן. איך זעה ישראל אלתר זיצט דארטן אליינס מיט א גמרא, מיט א גמרא אקעגן איבער. פרעג איך אים, וואס לערנען מיט מיך? האט ער געזאגט, קום איך אויס, מיין ברודער, איך האב מיט אים א שיעור און ער קומט אראפ any minute, אבער ביז ער קומט. Any אנדערע מענטש וואלט געזאגט, oh, okay, דו ווארטסט פאר אים, okay, never mind, שכוח, moving on, right? שרגי האט געזאגט, okay, we got 5 minutes, לאמיר לערנען. So ער זעצט זיך אראפ, און אזוי ווי לשם יחוד, איך גיי לערנען גמרא. און איך זאג אים, okay, אבער איך וויל דיך זאגן איין זאך, איך קען נישט קיין גמרא, און איך דארף זאלסט מיך אויסלערנען אזוי ווי מ'לערנט אויס א קליין קינד לערנען גמרא. אונז הייבן אן לערנען די גמרא, און אגדתא גמרא, עס שטייט דארטן אז משיח וועט קומען, דער אייבערשטער קומען, די ספר תורה אין זיין ארעם, און ער גייט פרעגן פון די גאנצע וועלט. לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה בחיקו ואומר, מי שיבוא בה יבוא ויטול שכרו. שרגי איז געווארן אזוי, ער האט נישט געקענט גלייבן, ער פרעגט מיך, ישראל אלתר, דאס איז גמרא? דאס איז גמרא? Wow! ס'איז מורא'דיג, גלייך מיר אריינגעגאנגען צו לעתיד לבוא, און משיח וועט קומען, מען הייבט אן רעדן, די רוימען וועלן קומען. זאג איך אים, יא, דאס איז גמרא. זאגט ער, אינטערעסאנט, איך האב ליב גמרא. זאג איך, זאג, don't worry, דאס איז נאר אזוי ווי א candy אנצוהייבן. זאגט ער מיך, ישראל אלתר, אפשר מיר מאכן א מער א שטענדיגע חברותא. For as long as I can remember, I struggle getting up in the morning. זאגט שרגי, for as long as I can remember, I struggle getting up in the morning every day. I'm saying, גוטע שידוך, לאמיר פרובירן. עס רופט זיך Monday morning, רופט זיך עס. We struggled like everyone else, and we never gave up. בכלל נישט געווען אזוי אגדתות, מ'האט אנגעהויבן אין אריין קריכן אין גמרא. So מ'האט אנגעהויבן לערנען יעדע צופרי. ער האט מיך אויפגעוועקט, איך האב אים אויפגעוועקט, באט מאר טיימס דען נאט האט ער מיך גערופן און געוואטסעפט און געמעסעדזשט. ממש אסאך מאל ווער איך אזוי ס'גייט מיך נישט אריין אין קאפ, און ער מיט רואיגקייט זאגט עס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און פרובירט א אנדערע וועג מיט א אנדערע וועג, און עד היום הזה אסאך מאל מאכט זיך אז ס'גייט נישט, און ער נאכאמאל און נאכאמאל, און ער ישראל האלט מיך איין איבערחזר'ן איך זאל זיין אקעי אז אונז לערנען איין שיעור א יאר. איך שטיי אויף א שעה שפעטער, די טווענטי מיסד קאלס פון שרגי, און איך הער ווי שרגי שיקט מיר א מעסעדזש ווי ער לערנט שוין. אז גבינת הנקי איז אסור מפני רוב עגלים, ר' מאיר האלט דאך אז אפילו א מיעוט, וואס ענטפערסטו מיך אז רוב עגלים? אידעלעך, שרגי מיינט א לעכט. די התעוררות וואס דער שרגא האט געמאכט, וואס דער לעכטל האט געטון, איז נישט פשוט. אידן האבן פשוט געמאכט טשעינדזשעס. אויב שרגי האט דאס געקענט באווייזן, קען איך עס אויך באווייזן. ס'איז די ערשטע מסכתא אין מיין לעבן וואס כ'האב געענדיגט, און מסכתא וואס איך קען, מסכתא וואס כ'האב באמת געלערנט, נישט געגאנגען ווייטער קיין איין שטיקל ווי אזוי לאנג אונז האבן עס געקענט. מסכת עבודה זרה בהדרך עלה דעתך עלך מסכת עבודה זרה איז בדעתך עלה. אריכות ימים מיינט איינער וואס האט געהאט לאנגע טעג, אויסגענוצטע טעג. שרגי געשטעטנער עליו השלום האט נישט געלעבט לאנג, אבער ער האט געהאט אריכות ימים. בר טוביה למה נקרא שמו יער, פארוואס רופט זיך די בית המקדש יער? דכתיב בית יער הלבנון לומר. יעדע ערב ראש השנה פלעגט ער גיין צו זיין רבי און לייק וואס גייט זיין די קבלה דאס יאר, און מען האט דורך גערעדט און דורך געטראכט, ס'איז נישט געווען אזוי א דעסיזשען וואס מען האט געמאכט אקעי ווייסט איך מיין איים אין די מוד לעטס דו איט, באט וואנס הי דיד די קבלה הי נעווער עווער עווער וואלד ברעיק א קבלה. א איד קומט ארויף אויף יענע וועלט נאך 120, קבעת עתים לתורה, די צווייטע שאלה וואס מען פרעגט איז, וואס קעקעצטו, יא אדער ניין? פאר ראש השנה תשע"ח האט אים זיין רבי געזאגט אז ער האלט אז ס'וואלט געווען א מורא'דיגע הצלחה פאר די ביזנעס אויב ער לערנט עקטשולי אין די ביזנעס. ער זאל מקבל זיין יעדן טאג צו לערנען א האלבע שעה משניות. פארט פון די איידיע געווען איז צו זיין א שטיקל לעוועל פון מסירות נפש אז ס'קומט אינמיטן טאג איינס אזייגער, ס'דא אסאך מאל ביזי טעג, אסאך אימעילס, מיטינגס, טינגס אר פלייאינג, זייער אסאך זאכן גייען פאר, סטאפ עווריטינג, פוט יור פאון דאון, מינימייז אלל יור טעבס, און למעשה איי קען טעל יו דיס פערסענלי, ווי סאו א טרעמענדעס סייעתא דשמיא אין די ביזנעס פראם ווען ווי סטארטעד דואינג די משניות. איך וועל נישט קענען איין טאג זיצן און לערנען אפאר שעה און שפעטער פאר די נעקסטע פאר טעג גיין ליידיג, ס'איז נישט דא אזא זאך. א טאג וואס איז אדורך אין מיין לעבן נישט געלערנט איז נישט קיין טאג, איך האב גע'שחט'ן דעם טאג. ווייסט, ווי יוזט טו גאו טו שאוס אין וועגאס, עקזיביטינג, ווי ווער א סמאל קאמפעני, ווי העד מי ענד הים ענד וואן מאר פערסאן, ווי יוזט טו באוט גאו אוט אין מידל אוו די שאו, סיט אוטסייד, סיט דאונסטעירס ענד לערן א האלבע שעה משניות. ווי ווענט טו טשיינע, ווי יוזט טו טעל די פעקטארי ווי ניד א ברעיק, ווי יוזט טו גאו אינטו א רום א פול האלף ען אווער. און געזעצן איז אמאל געווען אין האספיטעל דא דארט, פלעגט מיך אריינרופן חיים שיק מיך א פיקטשער פון דיין פאון, איי יוזט טו סענד אים טרי פיקטשערס פון די משניות לאמיר לערנען, דער וואס נאו סאטש א טינג, איט ווענט ביי א פול טרי ענד א האלף יערס, הי נעווער מיסד איווען וואן דעי. ווען שרגי ווערט נפטר אכט ניין יאר צוריק, און ווען מען פרעגט אים די שאלה קבעת עתים לתורה, אוי וואלט ער געקעקעצט. ער איז אוועק פון די וועלט, אבער ער קעקעצט נישט ווען מען פרעגט אים אויבן קבעת עתים לתורה. איי וואטשד די לאסט סיקס סעווען יערס, הי טשעינדזשד עווערי דעי. האט ליב געהאט א גוטע וויין. הי וואס טאלקינג אבאוט איט. א גוטע וויין. ווען ער האט ליב געהאט צו לערנען גמרא האט ער געוואלט שעירן מיט יעדעם איינעם ווי גוט ס'איז צו לערנען גמרא. ער איז געגאנגען אינדערויסן און געשטאנען ביים טיר געכאפט ציגרעטלעך. אינגעלייט אריינגעקומען די טיר. געשוויסטער לערנט מיך. 10 מינוט 15 מינוט. גארנישט געהאט מיט זיי. ער האט נישט געוואוסט וויאזוי זיי הייסן. הי לאווד לערנינג. ער האט ליב געהאט לערנען. הי וואנטעד טו שעיר וויט סאמאן עלס. וואן טינג פראם שרגי דעט הי אלוועיס שאוד מי דעט קענסט לערנען, קענסט זיין ערליך, קען ארויסגיין, הי וואס אלוועיס אבאוט העווינג א גוד טיים, א בארבעקיו, לאמיר ארויסגיין א שוויץ, א רעסטוראנט, ס'איז נישט קיין סתירה. אונז זעמיר געפארן אויף וועגאס אויף א שאו, ענד ווי סעט אפ די בוט אלל פריידעי מארנינג ביז חצות, פון זיבענע צופרי בין איך שוין דארט געווען, מ'האט געפעינט, מ'האט געסקרוד, געדרילט, געארבעט שווער. ס'איז אויפגעשטאנען לייק פאר טערטי פייוו, ווי סלעפט לייק טרי אווערס, ווי טרעוולד פרייטאג צונאכטס, איט וואס לייק וואן עי עם, איי ארייווד טו מיי האטעל רום מיט שרגי עט וואן אקלאק אין די מארנינג, און שרגי זאגט מיר חיים, כ'האב געלערנט מיין שעה אינדערפרי, כ'האב געלערנט נאך פופצן מינוט, עס פעלט מיך 45 מינוט פון מיין לערנען היינט. נעקסטע צופרי שטיי איך אויף אינדערפרי, איך זעה שרגי שלאפט אויף זיין בענקל. סאו הי וועיקס אפ און איי סעי לייק שרגי, פארוואס ביסטו דא מיקל? יעדע פאר מינוט האב איך מיך אויפגעוועקט און געלערנט נאך אפאר מינוט. כ'האב געמאכט מיין 45 מינוט עט די ענד. באט הי דידנט גאו אינטו בעד דעט נייט. דו רעדסט פון א פשוט'ע בעל הבית אין טווענטי טווענטי. דער שרגעלע, דער לעכטעלע, גיי מיר אונז מאכן זיכער דאס גייט זיך נישט אויסלעשן, אונז גייען קובע זיין עתים לתורה, אונז וועל מיר נישט קעקעצן ווען מ'וועט אונז פרעגן קבעת, נאר אונז גיימיר ענטפערן זייער קלאר איין ווארט, קבעתי. שרגי האט עס געטון, דו קענסט אויך. הייב אן באמת צו לעבן דורך קביעת עתים לתורה. סיין אפ טודעי, וויזיט קבעתי דאט ארג. קבעתי.